Es qu'as dins ta tèsta leis escais-noms d'Aurelhard? Alòrs, sabi ben que aicí èron lei sauta-messeugas. E, bon, a Alemanha, per exemple, son lei placiers, a costat i a lei sublaires, après meissons, e aicí, as un pauc idèia de ce que i aviá coma escais-nom de vilatge, collectivament? Alòrs, Roquebrune, lei Sauta-Messugas, es mon adreiça mail en grafia classic, mé un S a la fin, perque li a mai d'una messuga a Roquebrune. Au Puget son lei Manja-Lambert, e alòrs an mes una estatua de Lambert recentament, au Puget. Au Mei son lei Cambas de Cassòla. E qué vòu dire? En francés, on dirait les jambes qui ont la queue d'une casserole, quoi. Des jambes fines, lei cambas de cassòla. Aus Arcs, es lei Chancrons, perque los Arcs èra lo vilatge lo mai ric dau ròdol, fasián la plus bèla fèsta d'estiu, e i dián lei Chancrons, lei Chancrons. E li a un autre vilatge, au Lu, es lei Neblats, perque li a fòrça sovent de nèbla, vies? Coma ti siás recampat amb lei bugadiers? E ben, ieu ai rescontrat promier Daumàs, perque aviáu d'idèias occitanistas, mai èri solet a Roquebrune, e après, bon, ai conoissut lo disc de Daumàs, ai rescontrat Daumàs, e es emé Daumàs qu'avèm fach la bugada. E a partir de Danièu, que conoissiáu gràcia a son disc aquí, Paula Provença m'a traçada aquí. Èri au PSU perque mi pensavi que faliá una gaucha autra que PS e PC. Èri pas foale dau PSU, mai mi pensavi que podiá èstre una intrada dins una gaucha mai umana, mai fraternala e tot aquò. Après, èra pas incompatible d'èstre au PSU e occitanista. E li aviá Patrick Sauzet, qu'èra tanben au PSU e a l'UTOC, eriam dos. E ieu, ce que m'agradava èra la lenga e la tèrra, perque leis occitanistas varés èran mai que mai dau mitan païsan e de païsans, Astier, Carlin, Daumàs èra mèstre d'escòla dins un vilatjon, enfin, eriam de païsanàs. E dins un de sei libres, Robèrt Lafont parla deis occitanistas varés e deis occitanistas niçards que si recampon a la Tor Carle Quint, aquí, au Muèi, a 5 quilomètres d'aquí, en tirant drech, ente lei niçards èran un pauc de marginaus e de sauta-mi-davant, e nautres eriam de païsans. Enfin, vaquí, Lafont aviá ben vist lei cauvas. E ieu, alòrs, dins aqueu mitan païsan occitan, me sentiáu ben, vòli dire. E tu, per tu, l'occitan èra l'occitan de la Bastida, de ta familha, o èra tanben lo provençau de Mistral, lo provençau de la poesia, valent a dire, es que en un moment as agut un pè tanben dins la literatura e fin qu'ai trobador, de cauas coma aquò? Ah ben, evidentament. Promier, devi dire que mon paire e ma maire si parlavan provençau de lònga. Se son jamai parlat francés, mai ai mei sòrres ainadas an parlat francés e a ieu m'an parlat francés. E a faugut qu'esperèssi d'aguer mai de 30 ans per que consentèsson que parlessiam ensems provençau. Perque li aviáu dit, parlar 'mé vautres provençau mi serviriá per lo travalh. E estent que li aviá la legitimitat dau travalh, aquò anava. auriá dit, voudriá que parlessiam provençau per lo plaser, auriam pas vougut, perque se seriam dit que es de colhonisme, coma se ditz a Roquebruna. Mai lo trabalh donava una legitimitat. Alors, après, ieu ai de lòng considerat que la literatura felibrenca èra un pauc tanben Mistral. Trobavi qu'èra un pauc sègle 19, enfin, m'interessava pas tròp. Encuei m'interessa mai. Encuei, a mai d'aquò, Calendau, ieu prefèri Calendau que Mirèlha, tròbi, ai fòrça plaser per legir de temps en quora un mossèu de Calendau, mai ara qu'ai 80 ans, quora n'aviu 25, Mistral, Romanin e tot aquel, lei metiu dins la mema banasta e m'interessavan pas. Lei trobadors es autra cauva, es autra cauva. E nautres avèm, alors, lo pantai, lo pantai de la frema, vies, Tairí. Pròche d'aquí, a 30 quilomètres tirant drech, li a Serranon e Dòna Tibor. Li a una trobairitz, Dòna Tibor, conoissiá sièis vèrs d'ela o sèt. E ela, l'amorós de Rimbaud d'Aurenga. Enfin, alors ieu, Dòna Tibor m'a fach pantaiar, e lei trobadors tanben, èran nòstrei rèire, rèire-grand, vòli dire, vaquí. E mai d'aquò, bon, Rimbaud de Vaqueiras passava aquí, en anent dau caire de Peune, tot aquò, après anava dins lo Montferrat, enfin, siam sus lo camin, sus lo camin. E lei trobadors per ieu èran un pauc de rèire-grand, e a mai d'aquò, bon, après li aviá lei catars e tot aquò, ieu mesclavi un pauc tot, vies. E es coma aquò que i a agut fòrça mai d'interès per lei trobadors e Belaud de la Belaudièra, eu es un pròche vesin, que per lei felibres, mai reconoissi encuei que i a agut tòrt, perque Mistral e tanben d'Arbaud son d'escrivans de promièra. Conoisses ma vida personala e ma dubertura sus lei país de lenga romana. E per ieu la grafia classica es una necessitat per gardar lo liam emé lo portugués, l'italian, l'espanhòu, lo catalan. Es evident. E Mistral, Daumàs, parlaviam de Daumàs, Daumàs aviá dins sa camier una letra que Mistral aviá mandada a un amic en diant que la grafia felibrenca, ela, qué que siegue, que valiá pas lo còup, que ela niai d'aguer pas fach la diferéncia entre lo singular e lo plurau, enfin, aquela letra es conoissuda. E ieu, naturalament, siáu estat occitanista, e perque pensavi que mon ròtle de païsan roquebrunenc, vies, e es coma aquò, es coma aquò. D'unei esperits exagonaus, jacobins, bonapartistas, es quauquarren que vai pas solet, un occitan de l'unitat pluriala. Es la mema lenga, es evident, e mai dialectala, perque li a jamai agut d'estat occitan. Mai mi pareis una evidéncia, encara que lo gascon dei Lanas aquí es fòrça malaisat per ieu. Alors que lo gascon de Tolosa es autra causa. Mai ieu mi siáu totjorn pensat que fauliá que li aguèsse una unitat occitana per qu'avancessiam e que posquessiam eventualament aguer una mena d'autonomia, vies? E es vengut lo pegaire d'afichas dau despartament de Var per Occitània tota, e recebiáu d'afichas de Tolosa per que las anèssi pegar. E aquí te ne mòstre una que aviáu mancat de pega e m'aviá restat d'afichas. Per mon paire e ma maire parlavan patois, perque lo provençau vertadièr èra a Malhana, vies? Bon. Ieu ai vougut gardar lo parlar rocabrunenc, e que siegue a la ràdio, puèi a la televisien, e mai que mai a la televisien, ai degut adaptar lo provençau de Rocabruna per que siguèsse comprés un pauc d'en pertot. E per exemple, maintenant, ara. Mai a Rocabruna se ditz pas ara, se ditz ara. Es lo R banhat. Alors, sabi faire lo R banhat, mai ieu disiáu ara. E coma a Marsilha, va far ren. Amé lo va, qu'es lo pronom. Ah ben, non, es, un autre, aquí a Rocabruna, es, diam, va cresi e mau cresi. Avèm lei dos. As comprés lo còup? Nautre es pas lo, coma dins a Malhana, nautre es va e mau, e òu, òu, n'i a dos, neutre. Vaquí. Alòrs, a Rocabruna, lei gents pensavan que, un vesin, Paul Galfard, me diguèt: «Mais Dédé, on t'a vu à la télé, là, mais qu'est-ce que tu parles ? Tu parles pas bien comme nous, c'est de l'occitan que tu parles?» E quauques jorns plus tard, Jean-Philippe Monnier me diguèt: «Andriu, fau pas parlar lo provençau rocabrunenc perque lei gents de Montelimar o de Montpelhièr ti comprenon pas.» Alòrs, per un, aviáu un provençau qu'èra plus rocabrunenc e l'autre trobiá qu'èra tròp rocabrunenc. E per lo meme parlar, es malaisat, vies?